Kawa ke la mabhele asicoco sinoke intsundwana ngamakrokrozela njengelifu lemvula. Sengela abantwana xa likhithika ngalolu suku lwanamhlanje 26 September 2021. Lusuku oluhle ke iSunday because lolu suku sesihlale phantsi ngalo si-reflect on what is spiritual. Today we're starting a new series esibiza ngokuba ngu-Religions of the World, apho sabe sithetha ngazo iinkolo of the world. But ke masiyichaze into ethi we'll be focusing on the major religions, even though sinophuma singena kwezinye. Samane sibreaka ke sithethe ngee-religions, sithethe ngezinye izinto ukwenzela ukubana singagxili entweni enye. Singayitsalanga sinjalo ke namhlanje sizama uphendula umbuzo othi, did Jesus of the New Testament really live? Uyabona ke xa uze nomcimbi onje, bakhona abantu abavele barhawuzelelwe yiyo yonke indawo, bafuna ukuphatha izikhali bobulala umntu, because once ingathi you question inkolo yomntu, if you say my God doesn't exist, it means I must kill you. This is why we've got so many wars in the world. Even today kukho abantu ababulalanayo ngenxa yenkolo. I'm saying even today, you read your newspapers, you read even kwi-New World, uve ukuthi akhona umuntu obuleweyo because of blasphemy. Uyayiva ke laa nto. Asiquestioni inkolo ke, ungabi namsindo, you go and unlike and comment ungekasimameli. We're not questioning inkolo, we're asking a question: did Jesus really live? Sizayiphendula ke le nto in three parts. Siphendula following izinto ezintathu in answering whether did Jesus really live. Sizayithatha ke unumber 1. Xa siphendula ukuthi Jesus really live, sizawuthi there are people, that is number 1, utoday there are people who say uJesus really lived as a mythical person, meaning zange abe ngumntu who walked the earth, lived okanye existed in our minds, lived in our spiritual spaces as a mythical figure and as a savior deity, umntu oza kusiseva kuba singayi kwantshabalala. The second one esizayiphatha ngenye imini nguJesus, a political figure, a figure that came not for religious reasons but who came because of the oppression of that particular time to save us from oppressors of that particular time. Le nto siyithethayo ke is in the books. Le sizawuqala ngayo is in the books. We'll even leave you ke with the links wena mntu othi ufuna ukuzazela le nto ubhele ebeyishwantshwatha, ufuna uzazela. We'll leave you with the links. Xa sesisenza Jesus the political figure, will also do the same. Last one, we will talk about uJesus as uJesus of the New Testament, uJesus owayesenza izinto zenzeke. Sawube sithetha ngabo ke abo Jesus. At the end ke mntanomhle, i-conclusion izawukwenziwa nguwe ukwenzela uba ifuna umsindo ubulale wena, ungayobulala abantu. Njengoba singena ke kuyo le nto, sifuna ukuthi wena mntu ofikayo kweli khaya ungalibali ukusubscribe ukwenzela uba ungaphoswa. Siyadidiyela kweli khaya, siyakhulisana. Sithi commenta mntanomhle. When you unlike without comments, we don't know what you don't like. Ingasikukhomente so that siyazi ukuba ucinga ntoni. Without wasting ixesha ke, masingene kuyo lo part 1 kaJesus a mythical figure. Lithi ke ibali xa ulilandela ke mntanomhle, le nto ye-mythical figures ayikho ntsha, because ngeli xesha uJesus evela, meaning lo Jesus we-New Testament, bezikhona iinkolo ebezikhona in the area ebehlala kuyo uJesus. For instance, uJesus was born a Jew. If ulandela indawo ebehlala kuyo and the story around sona, if you believe ukuthi really lived, but sisathetha ngale nto yaziwayo ukuthi uJesus uzalelwe kwindawo kuyachazwa eJerusalem, esitalini samahashe. That area abantu bakhona at the time uJesus was purported to have been born were Jews, and the practice ibisenziwa naseBhayibhileni was a Jewish practice. Yonke le nto ichazwayo ithi ke ngoku le nto inkolo lena yobuKristu ivele phezu kwenkolo ibikhona eyiJudaism. Lithini ke ibali layo iJudaism? Sizama utreka mositrace. Sisase lona wethu uJesus sizama ukumjonga ngokwale part 1 ongu-mythical figure. Apha ngokwale nkolo, when you believe kwezi zinto ke zingo-mythical, there was this mythical figure who was a political leader. Listen, mythical figure, political leader, but spiritual leader called Moses. This is a person who had a conversation with God. This person with a direct conversation with God was also given some tablets. Wanikwa amatye aye nemithetho, the do's and the don'ts, ungenzile, ungenzile. If ke you are interested in knowing the origin of eza commandments ziyi-10, go read the Book of the Coming Forth by Day, okanye le nto bathi Book of the Dead, apho isuka khona. So this mythical figure ke who spoke to God, wanikwa le mithetho, then this mythical figure ended up ke ethatha yonke le nto to what is called the Books of Moses, eziqala ngeGenesis zihambe nge-Exodus zihambe ke ziyotshona, and that giving us iJudaism. IJudaism coming from this figure who had a conversation with God. Sigqithe, there is another mythical figure obizwa ngokuba ngu-Apostle Peter, umpostile uPeter. This figure, mythical figure, mntwana, sisathetha ngo-mythical namhlanje. This mythical figure had a conversation with an angel called Jesus. This Jesus angel taught this Peter fellow izinto the Peter must know, and that ended up becoming the basis of what is called Christianity, the movement that started 30 years after the so-called death of uJesus. Lo meaning if sithi siku-20, siku-2021, it means le nto yaqala ngo-30, njengoba ngoku sithi 2021. This movement started and this fellow started writing. Out of that we ended up with i-Gospels according to, and the most dominant zabize gospel zintathu. You read ke mntanomhle, xa sesifika kuyo loo ndawo sithetha ngo-mythical and so on, sithetha ngezi-scholars ke ngoku that are trying to locate the historicity of the figure called Jesus, meaning did he really walk on earth? Bazawuzichaza ke izinto nabo Peter 1, Peter 2, and why these two Peters are not the same person because of style of writing and so on and so forth. Then this person gave us Christianity. Remember, when we talk about Marxism, we talk about uMarx who wrote, and abantu abanjengo-Lenin, o-Stalin, o-Mao, and all of them who concretized and made relevant the teachings. Then we ended up with Marxism. Karl Marx never brought us Marxism and said, I'm bringing Marxism to you. He wrote, and then we read, and then we attributed to him. Same thing about Jesus. Jesus never said, according to the Bible, never said, you are Christians. Is people who followed. Then if you continue with this story after the Apostle Peter, later we ended with another guy, another mythical figure called Prophet Muhammad. This Prophet Muhammad had a conversation with an angel called Gabriel. This angel taught this prophet this, that, and all the teachings ended up in what we call the Quran. Continue. Out of all these two, there was another one that got influenced that we call Mormonism. There was a fellow called Joseph Smith who had a conversation with an angel called Moroni, or Maroni, or Moroni, iya ngokuba uyibiza njani ke mntana omhle. This angel, uMoroni, Moroni, showed this guy words written in some magical plates. You remember the old guy who had plates naye ezi-two magical? This one had his own, and he recorded these teachings. Whether he wrote himself, it doesn't matter, or he had someone writing, but the writings ended up being the Book of Mormon. What do you notice? We have mythical figure Moses, Judaism. Mythical figure Peter, Christianity. Mythical figure Muhammad, kuthiwa yintoni inkolo yakhona kanene? Islam. Mythical figure Joseph Smith, Mormonism. Ithi into xa ichazwa ngabantu bayo baka-mythical, this into yokwenza ezi mythical figures was there before. As we are trying to locate uJesus, uJesus is believed to come directly from old cults, so-called pagan gods. Xa sithi pagan ke, we use pagan as is used in literature. There were pagan gods that had izinto ezisimilar to uJesus. You have Osiris, you have uRamulus, you have Inanna, you have Adonis, you have uZalmoxis. All of them, they were dying and rising, okanye dying and resurrecting gods. They were saviors, they performed miracles. Before we go to any of them, mhlawumbi later, we just want to talk about one. Even those scholars ezifana no Dr. David Carey believe ukuthi we don't have to talk a lot about Horus than we need to talk about Osiris. But the links I'm going to give you today, particularly from Gerald Massey, who wrote The Natural Genesis, Black Classical Press being into ibimpublishela, he wrote about Horus, the Egyptian god Horus. Sifuna uqala ngayo ke namhlanje, uba siyabuya naxa siphendula, we'll then throw others. UJesus lo kuthiwa uphuma from ezi gods esizichazileyo. We want to track, according to what uGerald Massey wrote, the similarities between uJesus and uHorus. UHorus ke is an Egyptian deity, okanye ungathi one of the many gods in Egypt. This god uHorus was born of a virgin. Kwakukho umoya wakhapha, kuthiwa inengomoya engcwele, kwata kuHorus. The same is true with uJesus. UHorus had a father. Utata wakhe yayinguSeb okanye uJoseph. Joseph. UJoseph lona was an adopting father okanye a foster father kaHorus. Then we have another Joseph. Umama kaHorus was called Mary, abanye bazawuthi Mara okanye kuthiwe Isis. We know about Miriam, we know about Maria on the other side. UHorus was born in a cave. Another one was born in a cave or the stable, it depends ufunde iphi version yenkolo. And i-birth date yakhe ke, mntana omhle, uHorus was on i-winter solstice. Ngokwelo xesha lakhona, i-winter solstice ke iqala phaa nge-23, the end of it will be around the 25th. Abantu ke abathi ilanga liyadlala, ilanga kwakusithiwa liyadlala, you go watch it, because ingathi liyavela, liphinde litshone, liphinde livele. This happens because i-solstice, when it changes from the longest day to the shortest day, abantu abafunde ezi zinto ke bazayichaza kakuhle le nto ye-solstice, when the night and the day are equal, that is that ke, mntana omhle, kubakho ke i-shift ye-movement yelanga. It disappears for ingathi 3 days ke, mntana omhle, ngokwala direction, and then irise, kutshintsha i-earth ke. Kubantu abayifundileyo le nto ye-movement ye-earth, when the earth wobbles as it moves around the sun, read it ukuze uzoyi-understanda kakuhle. We may explain it ngenye imini xa sinechance yaloo nto ke. That winter solstice, ngokwa this practice yase-Egypt, because the sun is believed to be dying for 3 days and then emerging, the sun of the sun, ilanga xa litshona liyaphinde livele, then the Son of Man ke naye takes that shape. UJesus ke uthathe loo nto yokubhubha and then aphinde avele ngokwale nkolo ka. Horus. People who were following the story of this date, you can go to the book of the date. This is written there, even though I don't know the chapter, I will still have to go check ezi zinto. But if you read uGerald, you may find it. UHorus, his life when he was an infant was threatened. There was a fellow called Herod. He wanted to kill him. Remember, sithi Horus was a mythical figure in Egypt. Egyptians never took Horus as someone who lived. Was a mythical figure, was a god. So there was this dirty deity enguHerod who wanted to kill uHorus. Kwelinye icala we have uHerod, who also wanted to murder uJesus. And the threat was communicated to the mother of Horus ukuthi, "Come, thou goddess Isis, hide thyself with your child," or with thy child. Nangapha ke kuthiwa, "Arise and take young child and his mother, flee to Egypt." This guy Horus, he disappeared when he was in hiding, and then he came at the age of 12. When he came in a world of people who were knowledgeable. Jesus came in the presence of the bishops of the time. Abantu were knowledgeable, and he showed himself to be very intelligent. And then he did what has to be done ngabantu bakokwabo, yonke laa nto yenziwa ngokwabantu balankolo, then disappeared up to when he was 30. This happened to Horus, it happened to Jesus. When he came, he got baptized. Horus, he was baptized in a sea called Eridanus. Another one was baptized in Jordan, was baptized by Anub the baptizer. This is Horus. Another one was baptized by John the Baptist. The baptizer kaHorus was beheaded. He died. The baptizer of Jesus was beheaded. Yeah, our Horus, when he was baptized, he was tempted by, if you read the book of the dead, you will know the tempting and the evil god called Set, S-E-T, uSet, obanye bazawuthi Sut, because of the many variations zokubhalwa kwalamagama. If you want to know about the origin of the word Satan, this is where it came from. Go read the book of the dead, the qualities of uSet. Any book of the dead was there long before there was ubuKristu ke, mntanomhle, even long before iJudaism lena ubuKristu buzalelwe kuyo. So uSet said to Horus, "If you bow unto me, this is what I will give you." The same happened ke ngoJesus, ukuthi naye kwathiwa, "If ubusa kum, nazi izinto, ubunewunewu bomhlaba." Horus resisted i-temptation like uJesus did. Horus had 12 disciples. Yabona, if you want to really understand the story of Horus in the Egyptian mythology, you need to understand the concept of the sun, because the Egyptians believed in the sun, Ra, Ra, the sun, and Ka, Ra, the double of the sun, because they believed ukuthi the sun has its double. The physical has the metaphysical. This sun was traveling around with 12 disciples, each with a particular personality. These 12 disciples are what we call the zodiac stars. I-zodiac mos andithi zezi constellations. So as the constellations are traveling with this sun in the vastness of the universe, obviously we understand, those who understand the cosmology, ukuthi these stars are not necessarily following the sun, but they are traveling together. Njeba kusithiwa nje, sizawufika kwinto ethi uJesus ushered us to a new age, meaning uPisces is traveling with these guys and he enters a particular constellation at a particular time, meaning i-personality yakhe kind of mirrors the personality of some of these companions. UHorus naye is of the same. Pisces, meaning if we follow into zazo ezi zodiac stars. UHorus walked on water, cast out demons, healed the sick, restored the blind, even resurrected a guy called Lazarus. Jesus did the same. Utata ke lo ekuthiwa nguHorus was buried and he resurrected. Yena kuqala, njengoba besesitshilo. Inde ke le nto, mntanomhle, sifuna uzifundele ezi similarities. As I'm reading, ndiyaziskipa ezinye. UHorus was crucified, Jesus was crucified. When Horus was crucified, he was accompanied by two thieves. Jesus was accompanied by two thieves, buried in a tomb, descended into hell, resurrected after 3 days. His resurrection was announced by women. The same is true of the other character. Aba bantu ke, njengoba sisitsho, there are similarities between the two in so many ways. If you read the naming in the Egyptian Book of the Dead, xa bethetha ngoHorus bathi the Good Shepherd, the Lamb of God, the Bread of Life, the Son of Man, the Word, the Fisher, the Winnower. The same is true. Bese sitshilo uba is associated with Pisces, the fish. The same is true. There is a lot ke, mntanomhle, asifuni ukuyitsala side siyofika kwi-20 minutes. Besisazama ulocata sisebenzisa only one of ezi deities. Those who follow Hare Krishna, they will find similarities between the Hare Krishna and Jesus. Those who follow uMitra, even though Mitra came after, uMitra has been disputed because came after, there are similarities between this deity enguMitra. There is lots of them. There are lots of these deities that came before Jesus, and because there was borrowing kwezi cultures, the Greeks will have ezazo ii-deities. Borrowing happened. The Greeks borrowed from the Egyptians, the Persians borrowed from the Greeks as these were interacting, the Romans and so on. This was our first chapter ke, mntanomhle, siyitsalile. It was not an intention. Apho sithetha khona ngoJesus, did he really live? Ngokwalena into yanamhlanje sithi make your own conclusion, because thina sisaqhuba, sizawudibana ngomso evenkileni. Camagu.